Merhaba arkadaşlar, ben Badem. Bugün sizlerle yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle ne yapacağımızı bilmiyorum. Benim 2 tane hesabım var. Ya YouTube'da 2 tane hesabım var. Bir önceki hesabımda 11 ya da 13. Ve 10'lu bir videom olması lazım. Burada daha 3 tane var. Bu 4'üncüm olacak. Hadi ben de birazcık seyredebilir miyim? Peki. Muhteşem yüzyılı. Sen o tarafa kay. O şeyi çekelim. Tamam. Köpeğim. Bir önceki hesabımda size köpeğimi göstermiştim. Annemi ve babamı da. Pardon. Biraz. Şuradaki annem. Tatlı boncuğum köpek. Boncuk. Bir dakika yavrum. Aşkım. Ben Badem. Tamam. Özür dilerim arkadaşlar. Biraz önce kamera biraz fazla sarsıldı. Çünkü annem için biraz kenara kaydım. Tamam Boncuk. Boncuk, anneyi rahatsız etme yavrum. Pardon, tabii köpekler. Söz dinlemeyen çok canım bir köpeğim var. Çok canım bir köpeğim. Çok canım geliyor. Çok canım bir köpek. Doğru düzgün göstereyim. Mesela böyle başka böyle YouTuber'ların çektiği böyle kameralar normal öyle böyle turistlerin hani böyle boyunlarına taktığı kameralardan mı, yani onları eğer YouTuber'lardan biri yorum olarak mesela o yorumları atarsa daha memnun olurum. Çünkü ben de öyle çekmek istiyorum. Ama tabii ki kamerada yeni bir hesabım olacak. Aradım sordum. Teknosa'da aradım. LG'de aradım. Turkcell'de yok. Turkcell hiç aramam Turkcell'de yok. Turkcell'de aramadım. Yani oralarda yok. Şimdi şeyde aradım. Arkadaşlar hani şöyle işte kameralar var ya, işte o kameraları ben Teknosa'da ve LG'de aradım Tövbe. ama bulamadım. Valla boyu bir haller eriyor, bir kulağını kaşıyor ayağıyla, bir yürüyüp atladı. Öyle yüksek bir yerden değil, yani yataktan atladı. O kadar da muhteşem bir kahraman değil, korkmayın. O kadar güçlü, o kadar muhteşem bir kahraman değil Boncuk. Bildiğimiz şu bir avuçluk köpek. Küçücük yani. Ama küçücük olmasına rağmen bir eşi. 6 tane de çocuğu var maalesef. O 7 şeye zar zor bakıyordu. Allah başa getirmesi böyle şey. Amin. Gülerkene ben, öksürükene ben. Geri geldi. Sen istiyor Badem. Ay canım kuzum ya. Bu benim kuzum, biliyor musunuz arkadaşlar? Gel. Gel. Gel kuzum. Kendileri çok... Boncuk yavaş. Kendileri çok yavaş ve çok hızlı bir hareketle.